Ibá Ar Vision News. Aijja 21 tarík November 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. United Nationor Insani Hókor Komitiye geille mongolbare Bormat asé dé Rohingya Musolman ókkolore borabor decóttar hók di zaibolla faisala gorí Bormar hókumotore zor diyé. Dórmo loi baza asé dé ektorfiya hámlar babote yó Bormar hókumotor torfottí mozbut gorí dóri karwai gorí zaibolla yó dimand goijjé. E bosór furaite furaite Bormar ziyól ókkolor mazé bon asé dé siyasi hoidi ókkol bekkún eri di felibo buli President U Thein Sein e wada goijjé dé yíanore United Nationor Insani Hókor Komitiye istekbal goijjé. Ar Bormar hókumotor torfottí endilla intezam gorí mani zaibo dé yíanor acá gorér buli yó hoiyé. Lekin Bormar mazé insani hókor hóaic zahér gorédde ítarare nizor icca dóri bon gorí raké dé iín, siyasi hoidi ókkolore aijjó ziyólot bon raikké dé iín, zaga zobin ókkol bolazuri hári lodde iín, melafuaindor izzotor uore hámla gorédde iín, oinnai gorí bol dahái toziya dedde iín edde insani azadir hélaf hosúri gorédde iín aijjó Bormar mazé asé dé iínolla sinta gorér buli yó United Nation Insani Hókor Komitiye hoiyé. Duniyai bóre nozor dibolla bout din fán insani hókor dinot Sweden Stockholmot Rohingya ókkolor perecanir halotor nokcá ókkol European Rohingya Councile nomacor sokalor mazé daháir diyé. Ere 1978 lóti cúru gorí Bormar koum hótom goróiya ókkole Rohingya Musolmanor uore zedún luwai luwai koum hótom karwai goijjé, iínore hás gorí zikir goijjé. Ar Arkanor mazé tobá goijjé dé sabut ókkol duniyaire daháiye. Zedún gorá foijjé iín bekkún European Rohingya Council Germanyr torfottí intezam goijjé. Nomac ibár mazé ERC ye nize baze tiyai házir óiye dé izzotdar gorba ókkol, NGO ókkolore istekbal edde ziín zanai diya foré iín kitabor cokolor mazé bari diyé. Ere Rohingya docár babote leká giyé ziínore dec bidecor NGO ókkole ar nomacore bicí towajjo diyé. Bormar mazé solla gorí ar koum forók gorí ektorfiya hámla goijjé dé iín luwaiyéne koum hótom karwai goijjé dé iínor nokcá loi uddúa ERC r President Mister Khairul Amine hás gorí boyan goijjé. Bormar mazé nizor mon mozin Rohingya ókkolore dóri bon gorí raikké dé iín, oin loi hámla gorédde iín, bolazuri tiañ foicá wosul goríbolla ganattot bon gorí raikké dé iín, gundagordi gorédde iín, gór furaddé iín, mosjid cóhid gorédde iín, Rohingya ókkolore fisottí Arkanor hókumotor bol loi dec bidecot neli zaibogolla mojbur gorí doriyar mazé hótom gorí feladde iín, musaferot hodi banai rakédde iín, elomottí mahárum rakédde iín, hána fina húrakor babote tofsilor sáte yó boyan goijjé. Ar East Asia Team Leader of the Christian Solidarity Worldwide or speaker Mister Benedict Rojaye yó hás gorí Rohingya ókkolor uore Bormat ki óiye dé ar hókumotor zulumot Rohingya ókkol ek ek din keéngorí guzara gorédde iínor háñsa boyan goijjé. Ar Mister Benedict Rojaye ocánti edde begór ói giyé goi dé Arkanor Rohingya ókkolore modot edde basaibar nek hamor age baríbolla yó apil goijjé. Nizor raijjor hókumotor bol loi hámla gorédde iínottí basibálla dár goi dé Rohingya ókkol Thailand, India, Malaysia, Bangladec edde oinno dec ókkolot bicí toklifot edde bodkismotir sáte manúic besa kina gorédde ítarar hátot aró musibotot mukabela gorá foredde iínor babote Ilaria Cimino, zibá Society for Threatened People, STP, torfottí buzái hoiyé. Akérottí European Rohingya Council Media Secretary Muhammad Ibrahime Borma decítta hókumotor bed dóijje dé U Thein Sein or hókumot koum forók gorí luwai luwai koum hótom goríbar karwai goijjé dé iínor babote hás gorí rocni daillé. Ar iínor babote sabut ókkol házir óiye dé ítarare bari diyé duniyai boror hásti ókkolore Rohingyar modotolla dorhás goijjé, ze Rohingyaun ehónor halotor mazé zulumor cikar, búkot edde nahókot acami bana zar. RERC ye hás gorí Yuropiyan ókkole nozane de Arakani Rohingya ókkolor mamilare yó zanai diyé. Ziín maicúa duniyar insaniyotor dinot Swidenor mazé bana giyé zibá Rohingya ókkololla mamuli no de yián sabut óiye. RERC re ainda Swedish Parliamentot ocánti óiye de Rohingya ókkolor hotá boyan goríbolla dawot diya giyé. Rengunor mazé mosjid ókkolore bom furaibálla giyé de Khaing Nay Mi re Rengunor fulice dóri ene takid goijjé de ere tiñe 31 bosóror de bou bou de bou bou thuéñre yó gelle 16 tarikor mazé dóri félaiyé. Bou bou thuéñre ekka ottí dóijje, dóri ene Rengun nikkí goi ítarare takid goijjé de ere ítara gelle Julai 3 tarik lóti Bormar bordaror mazé asé de bagi ókkolor ere zaiyéne bom fura de inor training loiyé de yián boyan goijjé. Bou bou thuéñye hátor banaiya main bonduwa ar barut ókkol Khaing Nay Mi re diyé de yiáno boyan goijjé. Ar hás gorí ítara mosjid ókkolore nicána banaiyéne furaibálla moksode aiccé de yiáno fulicor muúntu boyan goijjé. Ar ítarar fisali meçir uore hárkot goredde tonzim ókkolor hát asé de yián fulice hoi faijjé de yiánolla ítarare dóribolla intezam gorér. Iín óiye de RVCN or hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.